Sabatum infra hebdomadam octavam per annum. Salvete. Sum Nelson Medina ordinis predicatorum. Eques lexio sancti evangelii secundum Marcum. In illo tempore veniunt rursus Iesus et discipuli Jerusalemam. Et cum ambulare din templo, accedunt ad eum sumis sacerdotes et scribe et seniores, Et dicebant illi in qua potestate ec facis vel quis tibi dedit ang potestatem ut ista facias Iesus autem ait illis interrogavo vos unum verbum et respondete mihi et dicam vobis in qua potestate ec faciem baptismum Ioannis de celo erat an ex hominibus respondete mihi ad illi cogitavant secum dicentes si xerimus de cielo dicet quare ergo non credidistis ei? si autem dicerimus ex omnibus timebant populum omnes enim habebant Ioannem qui avere profeta esset et respondentes dicunt Iesu necimus et Iesus ait illis neque ego dico vobis in qua potestate ec faciem Verbum Domini. En aquel tiempo Jesús y los discípulos volvieron a Jerusalén, y mientras paseaba por el templo se le acercaron los sumos sacerdotes, los escribas y los ancianos, y le preguntaron: ¿Con qué autoridad haces esto? ¿Quién te ha dado semejante autoridad? Jesús les respondió: Os voy a hacer una pregunta, y si me contestáis, os diré con qué autoridad hago esto. ¿El bautismo de Juan era cosa de Dios o de los hombres? Contestadme. Se pusieron a deliberar. Si decimos que es de Dios dirá, ¿y por qué no le habéis creído? Pero como digamos que es de los hombres, temían a la gente porque todo el mundo estaba convencido de que Juan era un profeta. Y respondieron a Jesús, no sabemos. Jesús les replicó: Pues tampoco yo os digo con qué autoridad hago esto. Palabra del Señor. Kai erjontai palin eis Hierosolima. Kai antogero peripatountous autou erchontai pros auton hoi archiereis, kai hoi grammateis, kai hoi Kai En polla exusia tauta poleis. ετήσοι έδωκεν τεν εξουσίαν τάουτεν χινατάου τα ποιές. Ο δε Ιεσούς είπεν αυτοίς, «Επερωτές οχημάς χένα λόγων, καί αποκρίθε τέμοι, καί ερώχημιν εν πόλια εξουσία τάου τα ποιό. Το βάπτισμα το Ιωάννου εξ ουρανού εν ε εξ ανθρώπων, αποκρίθε τέμοι. cae dielugitsunto pros geautus legontes, ti eipomen, ean eipomen, ex uranu, erei, dia ti un, u que ala eipomen, ex anthropon, e fobunto ton ochlon, hapantes gar eichon ton joanen, ontos hoti profetes en, kai apokrithen to Iesu legusin u coidamen. Kai hoi Iesus lege jautois, u de ego lego hymin en poia exusia tauta pojo. Ho logos tu curio. Dominus bobiscum, benedicat vos omnipotens Deus, Pater, et Filius, et Spiritus Sanctus, Amen. Benedicamus Domino. Deo gratias.